Puilano jotona hambai te lamsogani YouTube channel o norok tomungno ani YouTube channel o kwtarungoi tongkhe channel no subscribe like comment khlainani bo tapok di NLFT tei ATTF ni adong song Central Government by Agreement khlaimani poreo Tripura hao phaiui tam saka ebong rukurok borokno bahaike ramjak khanala o video ni bisingo nai tongdi NLFT tei ATTF ni choba khlainai sangkrak rokno Tripura hao sokpaikeno khum tei rwsarwi borom khlaiui kwbagwi tei khurumwi ramjak sokha borokno ramsokna bagwi Agartala Airport o kwbangma lukulok thumlaikha paithak jora ani video no naitongmani bagwi jotona hambai tei tabuk jora kebo ani channel no subscribe khlaiya kohongkhe subscribe khlaidi like comment share khlaidi haino ai kotar video malai phina hinui jotona hambai tei khulumkha।